Pare po, mausok pa rin. Ayun. Ayan pa yung mausok. Ayan, oh. Ayan pa yung mausok. Ayan po. Ayan. Ayan, kita niya, mausok pa rin yan. Ayan. Ayan pa yung usok na yan, oh. Nagagaling. Diyan sa pinakamalalim na yan. Ayan, natin. Ayan. Ayan po yung mausok na yan. Ayan. Ayan po yung usok na yan. O, itim na yung usok na yan. Ayan, kita-kita niya yan. Ayan. Ayan po yung usok na yan. Usok. Ayan po yung usok na yan, o. Ayan po, usok na yan, o. Kita-kita niya. Ayan, itim yung usok na yan. Laka, ayan pa rin yung usok, o. Ayan pa rin po yung usok. Ayan po, ayan. Nandito lang po ako. Sinipintana. Ayan. Ayan po yung usok na yan, o. Ayan, kitang-kita niya yan. Ayan. Ayan po yung usok na yan. Oh, grabe yung usok na yan. Oh. Ano, grabe yan. Oh. Ayan po yung usok na yan. Ayan po, grabe. Diba? Ayan po yung usok na yan. Ayan po yung usok na yan. Grabe po. Saan kaya yan po?